Hello, Mingala Bakamian. Today symposium urology symposium. We are focusing on the management of erectile dysfunction. Erectile dysfunction, so this is one of the common problem, but it is also hidden problem because most of the people who are suffering from erectile dysfunction, they don't want to reveal their problem among the audience, and also because of the cultural and religion background, most of Myanmar people, they are reluctant to reveal such a problem in the public. So also they are very reluctant to reveal the problem in front of the doctors as well. So Urology Association the erectile dysfunction, Myanmar lo no Pandi Panyu yoga jump no. And Pandi Panyu yoga journey go generally below the Satari Pyandene, the Hari, Luye, Jama to a low at it, say find the cool chite, Tarigo, Kutabo to a Quimpia, Swinwebo, Draco, Shesiam Lobu. Pamale or Setama, Dazi, Shizia Malobu, Sorale, the cook, in Jubi Pio Jamare. Now the Kuara Dini Piome, who speak Cariado, Professor Lamewin, Dr. Le Han, and Dr. Pipujo, through the Bandi Banyu Yoga and Patate, Chang Chia, Bari Jam Chetate, Sikuta Muma, C1 Evalukum Nine, Lu Ayene. So I would like to invite first speaker, Professor Lam Win, who will talk on pathophysiology of erectile dysfunction. So Professor Lam Win was graduated in 1998 from University of Medicine 1, and also he completed his master's degree in 2005 from University of Medicine 1 as well. He also completed doctorate in medical science urology in 2012, and he was appointed as associate professor in University of Medicine 1 Department of Urology, and was recently promoted to professor of urology University of Medicine 2. So may I invite Professor Lam Wen to start your talk. Good afternoon, ladies and gentlemen. Firstly, I would like to thank Professor Pomien and Professor Mintu for allowing me to present pathophysiology of erectile dysfunction in this section. Firstly, what is erectile dysfunction? It can be defined as persistent or recurring inability to achieve and maintain a penile erection or sufficient rigidity to permit satisfactory sexual activity for at least 3 months. So by definition, 1 or 2 episodes of failure of sexual activity in men cannot be diagnosed or defined as ED. So to diagnose ED, it must be persistent or it must be recurrent, and it should be at least 3 months. So who are the vulnerable to get ED in their life? It is most common in men of the 40 to 70 years of age, and it is increasing in incidence when you get older. And those with medical conditions like diabetes or heart condition or systemic diseases are likely to get ED in their life. And those men who smoke heavily, who drink heavily, and who use illegal drugs are likely to get ED in their life. And also in overweight men, ED is vulnerable. And men who took medical treatment in past, like prostate surgery or radiation for pelvic malignancy, are liable to get ED in later life. And ED can occur in young men who got injury that damage the nerves and arteries that control the normal erection. For example, urethral or penile injuries and pelvic injuries and injury to the spinal cords. And it can occur in those men who took medication for long term, like antidepressants, antihistamines, antihypertensive, opiates, and
medical treatments for prostate conditions. And it can also occur in psychological conditions like stress, anxiety, and depressions. So what are the normals? In normals, there are the three types of normal erection. One is the genital stimulated, which is achieved by contact to genital organs, and it is reflexogenic in nature. Second is the central stimulated, which is achieved by non-contact or psychogenic, usually by seeing, thinking, or hearing or sexual stimuli. And third is the central originated. It is also called nocturnal erection. It usually occurs during nighttime and especially in REM sleep. Those three types of normal erections are controlled by three nerves: somatic nerves, parasympathetic nerves, and sympathetic nerves. And supplied by three arteries. These are dorsal artery and cavernous artery, supplying the corpora cavernosa, and bulbourethral artery, supplying the corpus spongiosum. And normal erection is also performed by three corpora, right and left, corpus cavernosa, and corpus spongiosum. And these three types of erections are supported by three main hormones: testosterone, estrogen, and prolactin. Other hormones support very minor role in normal erection process. Then, let me explain the phases of erection. First phase is the placid phase, during which minimal arterial and venous flow to the corpora. Second is the latent phase or failing phase, during which there is an increased blood flow in artery during both systolic and diastolic phases. So at this time, there is some elongation of penis is noted. Demination phase, during which the increasing blood flow causing rise in the intracavernous pressure, so making the penis more expansion and elongation with position. During which, when intracavernous pressure rises above diastolic pressure, blood flow only occurs during the systolic phase. Fourth is the full erection phase, during which intracavernous pressure rises to systolic pressure. That is why the venous channels are almost closed and there is no venous leak from the three corpora. And fifth is the rigid erection phase, during which sexual activities occur and intracavernous pressure rises above systolic pressure. That is why there is no blood entering or outgoing from the corpus cavernosum. After ejaculation and cessation of the sexual stimuli, that is a determination phase, during which it diminishes the arterial blood flow and reopens the venous channel, and the penis is returned to normal placid state. So let me go to what are the abnormals in the normal erection of the penis. There are the three causes of erectile dysfunction: psychogenic, which is believed to be the most common cause in the older days. Second is the organic, and then third is the mistype, which is missing the etiology of psychogenic and organic causes. Nowadays, the mistype is the most common causes of ED in men. In psychogenic ED, it can be divided into the generalized type and the situational type. Again, in generalized type, there may be generalized unresponsiveness, for example, lack of sexual arousability or age-related decline in sexual arousability. And then second is the generalized inhibition, usually due to the chronic mental disorders. In situational type, there may be partner-related, like specific relationship with a girlfriend or wife or sexual object preference. Or it may be performance-related, like fear or failure of sexual activity or rapid ejaculations. Or it may be psychological diseases like depression or negative mood or death of the partner or girlfriend. In organic type, it can be again classified into neurogenic ED, hormonal ED, arterial ED, cavernosa ED, and a drug-induced ED. In neurogenic ED, there's a three level of lesions in the neurogenic ED. One is the brain lesion like dementia, Parkinson's disease, brain tumor,
brain trauma, or CVAs. In spinal lesion like spinal cord injury or tumor can lead to the ED in the later life. Or it may be peripheral nerve lesions, most commonly peripheral neuropathy due to various systemic diseases or surgery or radiation to the nerves responsible for ED. In hormonal ED, it may be estrogen or anti-androgen therapy, for example, finasteride, biglutamide, or cyproton acetate, or it may be due to hyperprolactinemia, or maybe adrenal lesions like Cushing syndrome or Addison disease, and it may be thyroid lesion, for example, hypo or hyperthyroidism. In arterial ED, it can be broadly classified into two types. One is the extrapenile arterial causes and intrapenile arterial causes. Extrapenile arterial insufficiency is usually amenable to surgical repair. For example, common iliac artery or internal pulmonary artery stenosis or obstructions. But in cases of intrapenile arterial insufficiency, usually due to the systemic arteriosclerosis, it is usually amenable to medical therapy only. In cavernosa ED, it is mainly due to cavernous veno-occlusive dysfunction syndrome. This causes the venous leak during the normal erection process. So it is especially occur in aging, fibrosis, arteriovenous shunts due to the previous surgery like Winter's procedure or Peyronie diseases. Last is the drug-induced ED. There's numerous drugs causing ED in long-term medications. For example, antipsychotic or antidepressant, antihypertensive like especially non-selective beta blocker, diuretics, especially thiazides and spironolactones, and opiates, cimetidine, and antiretroviral drugs. So, what are the consequences of ED in a man? It can be unsatisfactory sex life in his life, and it makes the man increase stress and anxiety, and that makes the embarrassment or low self-esteem. And finally, it might be relationship problems and inability to get pregnancy in later life. So, how do we prevent or reduce the incidence of EDs in a man's life? You should work with your doctor to manage diabetes, heart disease, or other chronic health conditions. And we should see your doctor for regular checkup and medical screening tests. And we must stop smoking, limit or avoid alcohol, and avoid or don't use the illegal drugs always. And we have to do exercise regularly and take steps to reduce stress. And if anything happens, get help for anxiety, depression, and other mental health concerns. So by knowing so, we have to stay safe so you can stay erect in your life. This is the end of my presentation. Thank you for joining the Zoom meeting in this section. Thank you, Professor Lamewin, for your presentation. And good afternoon. Alumni Mingalava. The Chimbala Urology Symposium, co-chairperson in the organizing committee, which is Temale. And second speaker, intro Lobibami. At the end of the all three speakers' presentation, my general Q&A session, Shibare, and Mizia Shilushi, the current Biluya of Piantasi Jamari. Second speaker will be Dr. P. Pujo. He is currently working as a consultant urologist at the Department of the Urology, Tinganjun General Hospital. So he obtained his master degree in 2015, and he is also the MRCS and the doctorate holder. He will be talking about the medical management of erectile dysfunction. Dr. Pipicho, please. Okay,အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါကျွန်တော်ကတော့သင်္ကန်းကျွန်း General Hospital Department of Urology က Consultant Urologist Dr. P.P. ကျော်ဖြစ်ပါတယ်ဒီနေ့ webinar ရဲ့ part 2 အနေနဲ့ကျွန်တော် Irredirectional Medical Management အကြောင်းကိုကျွန်တော်
ဒီလောက် share လုပ်ပေးချင်ပါတယ် ED ရဲ့ epidemiology အနေနဲ့ကတော့ရှေ့မှာတော့ဆရာ AP ဒေါက်တာမင်းဝင်းအခြေတုံးပြောထားပြီးသားဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်ချင်းပြောမှာပါဘူး ED ဒီသူ one of the aging disorder ဖြစ်ပါတယ်သူရဲ့ prevalence ဒီ increasing with age မှာအသက်အရွယ်ကြီးလာတဲ့အမျှ ED ရဲ့ prevalence တက်လာပါတယ်အသက်50ကျော်လူနာတွေရဲ့ 50% of the population 60ကျော်လူနာတွေရဲ့ 60% population 70 years above 70 years of age patient ရဲ့ 70% population မှာ ED ရဲ့ somewhat proportion ခံစားရပါတယ်ပြောချင်တာတော့အသက်အရွယ်နဲ့အမျှသူရဲ့ percentage တက်လာပါတယ် ED ရဲ့ pathophysiology အနေနဲ့ကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ metabolic disorder တွေဖြစ်တဲ့ diabetes hypertension atherosclerosis dyslipidemia thromboembolism တွေရှိမယ်ဒီ condition metabolic disorder တွေအားလုံးဒီ oxidative stress နဲ့ ED ကိုပို့ဆိုးစေပါတယ်ဒါကြောင့် ED ကို management လုပ်တော့မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ pharmacological therapy အနေနဲ့မတုံးခင်မှာဒီလိုမျိုး risk factor တွေရှိသလားဆိုတာအရင်ဆုံး explore လုပ်ပါမယ်ပြီးရင် according to the risk factor အရဒီ treat လုပ်ပါနော် metabolic disorder treat လုပ်ပါမယ်ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ lifestyle modification ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်tobacco smoking cigarette smoking excessive alcohol drinking ဒါတွေလည်းရှောင်နိုင်ရှောင်ဖို့ကောင်းပါတယ်နောက်ကျွန်တော်တို့ stress ပေါ့နော် excessive stress တွေ work ဒီအလုပ်ကြောင့် stress များတဲ့ဟာတွေဒါလည်းတနိုင်မှရှောင်အောင်ပါမယ်နောက်ဒီ hypogonadism လည်း one of the vital role in pathogenesis of ED ပါအဲ့တော့ hypogonadism patient တွေအထူးသဖြင့် testosterone လည်းပဲနေတဲ့လူနာတွေမှာဆိုရင်ဒါကိုသေချာ treat လုပ်ဖို့လိုပါတယ်pharmacological therapy အနေနဲ့ကတော့ကျွန်တော်တို့ class ကတော့အကြမ်းမြင်6ခုလောက်ခွဲနိုင်ပါတယ်အဲ့မှာတော့ first of all တော့ phosphodiesterase 5 PDE5 inhibitors တွေပါဒီ current practice မှာဆိုရင်တော့ PDE5 inhibitors တွေဒီဘယ် guideline မှာကြီးကျွန်တော်တို့ American Urological Association guideline မှာကြီးကျွန်တော်တို့ EU guideline ပေါ့နော် European Association for Urology guideline မှာကြီးဒီ PDE5 inhibitors တွေ one of the principal role for treatment of Erectile dysfunction မှာဒီ drug class မှာတော့အကြမ်းများခင်C ၄မျိုးရှိပါတယ် first of all sildenafil then varenicline and tadalafil the last ကတော့ avanafil ပါဒီ figure ကတော့ဘာလို့ပြလဲဆိုရင်ဒီ PDE5 inhibitors တွေဒီ ED ကိုဘယ်လိုတက်တာရှိလဲပေါ့သူဒီကျွန်တော်တို့ပုံမှန်အဖြစ်ဆိုရင် GMP ရှိမယ် GTP ရှိမယ် cyclic GMP ရှိမယ်ဒီပတ်ဝေးရှိတယ်ပေါ့ဒီ cycle မှာဆိုရင် cyclic GMP ကို break down လုပ်ဖို့ product ဒီ phosphodiesterase ပါအဲ့ဒီ phosphodiesterase ကို inhibit လုပ်လိုက်ခြင်းအပြင်ဒီ Benign မှာရှိတဲ့ smooth muscle တွေ relax ဖြစ်လာပါတယ်အဲ့တော့ကြောင့် Benign erection ကိုသူဒီ separate လုပ်ထားတယ်ပေါ့ withdraw လုပ်ထားတယ် erection ချိန်ပူကြတယ်ပေါ့ဒီလိုဆိုရှိပါတယ်အဲ့တော့ key characteristics for PDE5 inhibitors တွေကတော့ဒီ FDA approval ရတဲ့ခါဒီအစောဆုံးရတဲ့ကောင်ဒီ sildenafil နောက်ကြတော့ဘောနော် newer drugs ကတော့ avanafil ပါ2012ခုနှစ်မှာapproval ရလာပါတယ်အဲ့မှာတော့သူရဲ့ဒီ dosage ကတော့ဒီမှာပြထားတဲ့အတိုင်းပါပဲtime frame of effect မှာထူးခြားတာတော့ time frame of efficacy ကတော့အမြင့်ဆုံးတော့ tadalafil ပါဒီစားတောက်တဲ့အချိန်ကနေ post dose ကို36 hour ဒီသူ့ရဲ့ action က efficacy ကကြာနေတယ်လို့ပြောပါတယ်ဒီမှာတော့ PDE5 inhibitors ဒီမှာတော့ပထမဆုံးပေါ်တဲ့ဖြစ်တဲ့ sildenafil သူ့ကိုဆက်စချင်းတွေ့ရှိခဲ့တာ Pfizer ပထမဆုံးသူ့ရဲ့ principally သူအရင်ဆုံး aim လုပ်တဲ့ target direction ကတော့ဒီက angina pectoris မှာ vasodilator အနေနဲ့တုံးခဲ့တာဒါပေမဲ့မမျှော်လင့်မဲနဲ့သူကတလွဲဆိုရင်ကောင်းပြီး ED မှာသွားပြီးဥတဲ့နေမှာပို့ပြီးတော့ effective ဖြစ်တော့တဲ့ကြောင့်ဒီကဘာကျော်သွားတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီမှာတော့ sildenafil ကဒါစပြီးပေါ်လာပါတယ်1998မှာစတာပါနောက်ဆုံး drug ကတော့ avanafil ပါ avanafil ကတော့နောက်ကျွန်တော်တို့2012မှာပေါ်တယ်ဒါ2018ခုနှစ်ကလုပ်ခဲ့တယ်ပေါ့နော်ဒီ metabolic disorder အနေနဲ့ ED နဲ့တွဲတဲ့လူနာတွေမှာဆို avanafil ပေးခြင်းအပြင်လူရောက်390မှာပေးခြင်းအပြင် more than 90% of the population မှာတဲ့ဒီ ED ရဲ့ effect ကတက်တာရှိတယ်ပေါ့နော် management ကောင်းသွားတယ်ပေါ့သူရဲ့ maximum dosage maximum fix ပထမဆုံး mode of action စားလုံးကြဒီ15မိနစ်နဲ့ early action mode of onset ရတယ်နောက်ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ after dosing မှာလည်း more than 6 hours ဆိုတော့စောစောလေး effect ရတယ်နောက်သူရဲ့ sustainability လည်းကောင်းတယ်ပေါ့လို့ပြောရတယ် avanafil ပါ guideline တွေကတော့ EU တွေခုနပြောတဲ့အတိုင်းပဲ PDE5 inhibitor ဒီ first line therapy for ED EU ရော EAE ရောအားလုံးကနေလို့ပြောတယ်အဲ့တော့
EU guideline European guidelines တွေရဲ့ဆိုရတော့ဘယ် drug ကိုသုံးလဲ short acting PD5 သုံးလား long acting ကိုသုံးလားဒါဒီ it depends on the personal preference ပေါ်မှာမူတည်ရဲ့ patient personal preference ပေါ်မှာမူတည်ရဲ့နံပါတ်2ကတော့ဘာလဲဆို frequency of intercourse for element ဒီ patient ဒီ within 24 hours မှာဘယ်လောက် intercourse ကို frequency ပေါ့ဘယ်လောက် intercourse အချိန်သွားမယ်တနေ့မှတစ်ချိန်လောက်တစ်ပတ်မှနှစ်ချိန်လောက်ဆိုတော့ short acting မှာတော့သုံးမယ်ပေါ့နော် long acting သမားဆိုတော့ကျွန်တော် data လာဖေးလို့မျိုးသုံးမယ်ပေါ့ဒါမျိုးစဉ်းစားပါမယ်အဲ့တော့ဒါကောင်းတဲ့ချက်တွေပြောပြီးတော့မကောင်းတဲ့ချက်လာပြီအဲ့တော့ PD5 inhibitor ရှိတယ်သူ့ရဲ့ side effect ကဘာတွေရှိလဲအဓိကသူဒီ mild transient systemic vasodilation ရှိတယ်ဒါကြောင့်သူတို့ဒီ postural hypotension တိတ်ဆိုးရတယ်headache ရနိုင်တယ်နောက်ပြီးကျွန်တော် lightheadedness ပေါ့နော်ခေါင်းကိုက်တဲ့ဒါတွေပြဿနာတွေရှိနိုင်တယ်အထူးသဖြင့်ဘယ်လိုရှင်းနဲ့တွဲတုံးလဲ alpha blockers တွေဖြစ်တဲ့ eprazosin တို့ tamsulosin တို့ဒါမျိုးနဲ့တွဲတုံးတဲ့အခါကျရင်ဒီ effect တွေပိုပြီး aggravating ဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့် current guideline နဲ့ဆိုရတော့ PD5 inhibitors တွေကို alpha blocker နဲ့သုံးပြီးဆိုရင် dose ကို titrate လုပ်ရပါမယ် maximum dose ကိုမပေးသင့်ဘူးဆိုပါတယ်အဲ့တော့ပထမဆုံးဖြစ်တဲ့ PD5 inhibitors တွေကိုမှာကျွန်တော်တို့မတိုးဘူး refractory ဖြစ်တဲ့ဒီ patient symptom သိမတတ်တာဘူး symptom improvement မရှိဘူး ILAF score တွေမှာသိမကောင်းဘူးဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဗာပေးလို့ရတယ်ဆိုတော့cavernous injection of the prostatite E1 PGE1 prostatite တွေတုံးလို့ရတယ်တော့ဒါဖေး guideline နဲ့ပြောတော့သူက monotherapy အလုံးကြီးသိပြီး effective မဖြစ်ဘူးတခြား combine သုံးမယ်ကျွန်တော်တို့ PD5 နဲ့ PGE1 နဲ့တွဲမယ်ဒါမှမဟုတ် androgen နဲ့တွဲမယ် testosterone တွဲမယ်ဒါမှမဟုတ်လည်းကျွန်တော်တို့ physical device တွေဖြစ်တဲ့ vegan နဲ့တွဲမယ်ဒါဆိုပိုကောင်းတယ်တော့ပြောရတယ်ပေါ့နော်နောက်ဒါ androgen supplement ကြောင့်ကျွန်တော်ဆက်ပြီး share လုပ်ပါတယ် androgen supplement တော့အဓိကအားဖြင့်တော့ hypogonadism ပေါ့ hypogonadism patient တွေမှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ diminished libido တွေ EDR တွဲပြီးရှိမယ်အဲ့တော့ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ testosterone level တွေကျတော့ကုစားဖို့အတွက်ကိုကျွန်တော်တို့ testosterone level ပြန်မြင့်နေတယ်ပေါ့သူ့ရဲ့ target ကတော့ဘယ်လောက်သွားလဲ reference rate ဒီ350 to 750 nanogram per deciliter ထိကိုသွားတယ်အဲ့တော့ဒါဒီ lowest ဒါဒီ optimal range ပေါ့နော်အဲ့ဒီကိုရောက်သွားတယ်အဲ့တော့ form တွေကတော့ဘာတွေပြလို့ရလဲအဲ့တော့ oral form ရှိမယ် injectable form ရှိမယ် gel form ရှိမယ် transdermal form ရှိမယ်testosterone ကတော့များသောအားဖြင့် oral form ကတော့တိတ်ပြီးသုံးလို့မရှိဘူး။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့သူဒီတိတ်ပြီး effective မဖြစ်ဘူး least effective ဖြစ်တယ်။ပြီးရင် hepatotoxic ဖြစ်ပါတယ်။အဲ့အတွက်ကြောင့်လက်ရှိ current practice မှာတိတ်ပြီး oral form တွေနဲ့တိတ်မသုံးပါဘူး။နံပါတ် 2ကတော့ကျွန်တော်လက်ရှိအသုံးအများဆုံးပေါ့နော် parenteral therapy injectable form နဲ့သုံးတယ်။ဒီကောင်းရဲ့အဓိကလိုအပ်ချက်ကတော့နံပါတ် 1က titrate လုပ်ရတယ်။ serum testosterone level နဲ့ titrate လုပ်ရတယ်။ခုနကျွန်တော်တို့ပြောတဲ့350 950 nanogram per ml ကြားတယ်ကိုကျွန်တော် titrate လုပ်ရတယ်။အနေအတက်ကြပုံပြီးလုပ်တယ်။သူဒီနောက်တစ်ခုလိုတာဒုတိယချက်က periodic injection ပုံမှန်လေးထိုးနေဖို့လိုတယ်။နှစ်ပတ်တစ်ခါထိုးနေဖို့လိုတယ်။ဘာလို့လဲဆိုတော့နှစ်ပတ်ကျော်တဲ့ခါကျရင်ရှေ့အရှင်ကျသွားတယ်။အရှင်ဒီတစ်ပတ်လောက်မှစပြတယ်။နှစ်ပတ်လောက်ကိုတဖြည်းဖြည်းအရှင်ကုန်လာပြီ။ကုန်လာတဲ့အတွက်ကြောင့်သူ့ကိုဒီ parenteral therapy ဘာနဲ့ combine လုပ်လို့ရတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော် transdermal form or skin patch ပေါ့ testosterone skin patch နဲ့တွဲပြီးသုံးလို့ရတယ်။ topical use နဲ့သုံးလို့ရတယ်။အဲ့လို testosterone gel patch တွေသုံးခြင်းအပြင်သူဒီဘာကိုတက်တာလဲဆိုတော့ခုနပြောတဲ့ testosterone level အတက်ကြချမ်းတာပေါ့လို့ပြောရင် peak and trough ကိုတက်တာရှိတယ်။ကြားမှာဒီ injectable form နဲ့ပေးတဲ့ dose ကြတဲ့ကြရင်ဒီ transdermal patch တွေသုံးလိုက်တယ်ပေါ့။ဒါပေမဲ့ပမာပြည်မှာတော့လက်ရှိဒီတော့ကျွန်တော်သိသလောက်တော့ available easily available မဖြစ်ပါဘူး။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့သူဒီ relatively expensive ပါ။ကျွန်တော်နိုင်ငံမှာတော့ဒါကိုထည့်တွက်ပါတယ်။နောက်ဆုံး form ကတော့ implantation of the longer acting testosterone pellets တွေပါကျွန်တော် transdermal form နဲ့ထည့်တယ်ဒီအသားထဲမြုပ်တယ်ပေါ့ပြောမယ်ဆိုရင်တော့အမျိုးသမီးတွေOCP တွေပါပြီပေါ့နော်ဒီကျွန်တော်တို့တောက်မယ်ဆိုကျွန်တော်တို့ transdermal form နဲ့ပြီးသလိုပါပဲဒီပုံစံပါပဲသူကတော့ကောင်းတဲ့ချက်ကတော့ infrequency of pellet replacement ပုံမှန်အဖြစ်3လနဲ့6လမှာပဲတစ်ခါလဲဖို့လိုတဲ့ကြောင်းတော့ကောင်းပါတယ်အဲ့တော့exo ဒီလိုမျိုးဟုတ်ပြီအဲ့တော့ exogenous androgen therapy ပေးတဲ့အခါမှာ risk တွေပါရှိနေတယ်ဒီလို longer exposure to ဒီ chronic ပေါ့နော် chronic androgen therapy နဲ့ထိနေတယ် testosterone နဲ့ထိနေပြီဆိုမှတော့ကျွန်တော်တို့နာမည်ကျော် prostate cancer ယောက်ျားတွေမှာအမျိုးသားတွေမှာတက်ကြီးဖြစ်တဲ့နာမည်ကျော် prostate cancer နဲ့ဖြစ်ဖို့ risk ကပိုများသွားတယ်အဲ့တော့ဒီလိုမျိုးကျွန်တော် testosterone therapy ကို long term ပေးတဲ့လူနာတွေမှာဆိုရင် periodic prostate examination လုပ်ဖို့လိုမယ်ဘာတွေပါမယ်ကျွန်တော် digital rectal examination DRE လုပ်မယ် PSA determination လုပ်မယ်full blood ကပြန်စစ်ဖို့လိုမယ်ပြီးရင်လည်းကျွန်တော်တော်ရှောက်မှာလည်း optimal dosage ရှောက်အောင် titrate လုပ်ဖို့လိုပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့နံပါတ်3ပေါ့နော်ကျွန်တော် androgen ကြောင့်ပြောပြီးပြီကျွန်တော် PGE5 ကြောင့်ပြောပြီးပြီအခုလာပါပြီကျွန်တော်ဒါ
intracavernosa injection of Vasodilator ကျွန်တော်အကြမ်းပြောပါမယ် penis မှာ ventral မှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့တစ်ချောင်းပေါ့နော် urethra ရှိမယ် urethra ရော apicus လောက်တာပါမယ်အခုကကျွန်တော် dorsal ကဒီ cavernosa နှစ်ခုလေးကိုဓာတ်ရိုက်ထိုးထည့်တာပေါ့နော် ရှေ့ကိုယ်တိုင်ထိုးထည့်တဲ့ဟာပေါ့ဒါက Vasodilator ဖြစ်တဲ့ alpha blocker ထည့်တာပါမယ်ဒီ pharmacotherapy ကတော့ဘယ်မှာစပါလဲသူကနည်းနည်းပြောမှဆိုရင်ဒီ PD5 တက်ဆိုနည်းနည်းစောပါတယ်1993ကနေစပြီးသုံးခဲ့ပါတယ် direct injection of alpha receptor blocker တွေ direct ထွက်ခဲ့တာပါဆေးသုံးရတဲ့ဆေးကတော့ Prostatil နဲ့ Phantolamine တွေပါအဓိကတော့ smooth muscle relaxation ဘက်ကိုပဲသွားတာပါပဲသူကတော့ effectiveness ကတော့တော်တော်လေးကောင်းတယ်လို့ပြောပါတယ်683လောက် population ရှိတယ် study population size ရှိတယ်မှာလောက်ထားတာရဆို94% effective ရှိတယ်ဆိုတော့လူ600ကျော်လောက်တာမှာလူ600လောက် effective ရှိတယ်ဆိုတော့တော်တော်လေးကောင်းတယ်ရှိလို့ပြောလို့ရပါတယ်ဒါမှလည်းရှိရပုံစံတိုင်းမှာပဲဟို single therapy monotherapy နဲ့ combination ပို့ကောင်းတာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီကောင်မှာဒီ hazardous effect တခုတော့မရှိသေးဘူးကတော့ titrate လုပ်ဖို့ကတော့သူဒီ persistent painful erosion ဖြစ်တဲ့ private ရပါနိုင်တယ်အဲ့တော့ကြောင့်ဒီ dosage ဒီ benign erosion ဒီ90မိနစ်90တဲ့ပူကြအောင် dosage ကိုများများပေးလိုက်ပြီဆိုတော့ဒါပြဿနာရှိနေတယ်ဒါလေးတော့တစ်ခုတတိထားဖို့လိုပါတယ်အဲ့ဒီသူ့ရဲ့ dosage ကတော့ maximum တော့40 microgram ပါ Prostatil alpha blocker ပါ main adverse effect ကတော့ကျွန်တော်တို့ dorsal မှာရှိတဲ့ cavernosa နဲ့ direct ထိုးထည့်တော့ဒီကတော့ repeated injection ကြောင့်ဒါ scarring တွေရမယ်မာလာမယ်ကြောလာမယ်ပေါ့ဒါတွေဖြစ်မယ်နောက် painful erection privation ပေါ့နော် unwanted prolonged erection privation ရပါမယ်အဲ့တော့အဲ့အစားကျွန်တော်တို့ခုနပြောတဲ့ cavernosa နဲ့ထည့်တာပြီးပြီအနောက်ကကျတော့အခု intra-urethral pallus ထည့်တာပါဒါကကျတော့ခုန Prostatil ကိုပဲကျွန်တော်တို့ special applicator ပေါ့ medicated urethral system for erection news လို့ခေါ်ပါတယ်အဲ့ကောင်နဲ့ကျွန်တော်တို့ urethra လေးကို direct topical application ပုံနဲ့ထည့်တာပါသူ့ရဲ့ effectiveness ကတော့ခုနcavernosa injection လောက်မများပါဘူး95% လောက်မရှိတော့ဘူးဆိုတော့တူတက်လောက်ပဲတော့ကောင်းပါတယ်ကဲဒါတော့ကျွန်တော်တို့ news ရဲ့ပုံမှာပုံလေးပါဒါတော့ pattern 5လို့တဲ့ pattern လေးပါဒီမှာတော့ medicated pallus လေးကိုဒါ urethra လေးကို direct ထည့်တဲ့ပုံမှာnews ကကောင်းတဲ့အချက်ကတော့သူကကျွန်တော်တို့ systemic side effect တွေမလို့ခြင်း vascular disease ရှိတယ် diabetic mellitus patient ရှိနေတယ် patient ကလည်း inner prostate surgery လုပ်ထားဘူးလေဆိုတော့ news ကြီးအသုံးဝင်ပါတယ်အဲ့တော့ကောင်းတဲ့အချက်ကတော့ patient တွေတူးတဲ့ပြင်မှာကျွန်တော်တို့ cavernosa နဲ့ direct ရှိထိုးထည့်တာကျတော့နည်းနည်းလေး relatively invasive ဖြစ်တယ် invasive တိတ်မဖြစ်ဘူးလူနာလည်းဒါမျိုးကိုပို့ပြီးသဘောကျတယ်နော်လူနာတွေဆက်ရှင်းပြဒါမျိုးဆိုကျွန်တော်သုံးလို့ရပါတယ်အမှားတော့နောက်ဆုံးပေါ်ဒါ triple mix palette လေးကတော့ prostaglandin E1 ရဲ့ berberine ရဲ့ phantolamine ရဲ့ပါရလေးပါတော့ adverse effect ကတော့တိတ်အများကြီးမရှိဘူး just 10% မှာပဲပုံမယ်အဓိက main effect ကတော့ urethral banding မှာ urethra လေးကို direct သွားတယ်သူ့ရဲ့ effect ကတော့ cavernosa သွားတာမဟုတ်ဘဲနဲ့ urethra လေးထည့်တယ် urethra mucosa မှာ absorb လုပ်ပြီးတဆင့်ခံသွားတာဖြစ်တဲ့ကြောင့် urethral banding ကတော့ profound effect ပါother oral agents တွေကတော့ဒီအောက်ပါအချက်တွေရှိပါတယ် adrenergic receptor antagonist တွေရှိမယ် dopamine receptor antagonist တွေရှိမယ် serotonergic receptor activators ဖြစ်တဲ့ trazodone တွေရှိမယ် xanthine derivative pentosylphylline နာမည်ကြီးရှိတွေပါပြီးရင် oxytocin တွေရှိပါမယ်ဒါပေမဲ့လက်ရှိဒီကောင်တွေတော့ EU က approve မလုပ်ထားသေးပါဘူးအဲ့ဒီမှာတော့ကျွန်တော် plant extract ဖြစ်တဲ့ဒီကျွန်တော် yohin bean အကြောင်းလေးပြောချင်ပါတယ် yohin bean ဆိုတော့ထူရည်လို့မဟုတ်ပါဘူးကျွန်တော်တို့ဗမာလိုပြောတော့တစ်ချဘိုးကောက်တချို့ဘောကကိုသုံးရတယ်ဒီကောင်ကတော့သူက effectiveness ကတော့အရင်ပြောလို့မရဘူးအရင်ရှိတယ်လို့ပြောလို့မရဒါပေမဲ့သူက side effect နေတယ်တဘာဝအသိဉာဏ်သူခေါ်လို့တော့ side effect နေတယ်ဒါကြောင့်တို့ရှိမှာတော့ဒါကိုကျွန်တော်တို့ second line အနေနဲ့ပေးကြည့်တယ်ပေါ့လို့ပြောပါတယ် yohin bean မှာသူရဲ့ dose ကတော့ 5.4 mg TDS ပါနောက် apomorphine က non selective dopamine agonist ပါ D2 preference ကိုဖြစ်ပါတယ်သူရဲ့ form ကတော့ sublingual form နဲ့ပြီးပါတယ်ပေးကြည့်လို့ရတယ်ပေါ့နော်တိတ်ပြီးတော့ effectiveness တော့တိတ်မရှိဘူး။ Now phantolamine မှာ is one of the another alpha receptor blocker ပါသူရဲ့ alpha receptor blocker သူရဲ့ရှိရကျွန်တော်တို့ Prostatil နဲ့ရှင်ရင်တော့သူ့ရဲ့ effectiveness ကတိတ်ပြီးတော့ promising မဖြစ်ဘူး။ကိုကောင်က 95% လောက် effective ဖြစ်နေတဲ့အချိန်မှာဒီကောင် 42 to 32% ပဲ effectiveness ရှိရတယ်။ပြီးရင်သူ့ရဲ့ erection ကလည်းသူ့ရဲ့ prolonged latency တိုင်းလည်းတူတယ်။မိနစ်20မိနစ်30ဆိုတော့တိတ်ပြီးတော့သုံးလို့မရှိဘူးဒါ just for knowledge sharing ပါနောက်ပြီးကျွန်တော် VEGF သုံးလို့ရတယ် vascular endothelial growth factor သုံးလို့ရတယ်ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့ nitric oxide ကိုပို့ထွက်လာစေတဲ့ထုံးစံတိုင်းနောက်ဆုံး endothelial function ပြန်ကောင်းမယ် smooth muscle relaxation အားကောင်းမယ် chronic ischemia တွေပိုအားကောင်းနေတယ်ဒါ
novel therapy ပုံစံနဲ့သုံးပါတယ်သူဒီ VEGF ကတော့မျိုးမျိုးပြောတယ်ပေါ့ဒါ newer drug တွေဖြစ်တဲ့ကြောင့် arteriogenic phenogenic neutral all three forms of ED ကို dramatic effect ကိုကောင်းစေလို့ပြောပါတယ်ဒီ upcoming drugs under trial လောလောဆယ် under trial ပဲရှိသေးတယ် early phase ပဲရှိသေးတယ် RCT တွေထွက်မလာသေးဘူးအမှဘာတွေပါမယ် mineral corticosteroid receptor agonist တွေပါမယ် second generation PDE5 inhibitors တွေပါမယ် brokinase inhibitors and then soluble guanylate cyclase တွေပါမယ် the last ကတော့ mesicate channel activators တွေပါမယ် physical ways to improve ED နောက်ဆုံးပါပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒါခုန pharmacological ways တွေပြီးသွားပြီ physical ways ကတော့ကျွန်တော် external facilitation device တွေဖြစ်တဲ့ construction device tourniquet နဲ့ penis space မှာချီပြီးတော့ erection ကို maintain လုပ်တဲ့နည်းပေါ့နော်ဒါသုံးလို့ရတယ်နောက် vegan device အရာပေါ်တော့ကျင့်ပြောင်းလဲခေါ်တယ်ဒီ vegan ဆွဲတယ်ပေါ့နော်ဆွဲပြောင်းလဲခေါ်တယ်ဒါနဲ့လည်းသုံးလို့ရတယ်နောက်ဆုံးနည်းကတော့ low intensity short wave therapy ပါဒါကျွန်တော်အချိန်ငယ်ပါပြီးတော့ဒါပုံလေးပဲရှင်းပြလိုက်ပါမယ်ဒီမှာတော့ benign tourniquet ဒီ tourniquet တစ်ခုလုံးဒီတစ်ခုလုံး ring တစ်ခုလုံးက benign ရဲ့ page မှာတွားပြီးခြိထားတာပါအဓိကတော့ venous pooling နဲ့သွေးများများကျင်ပြီးတော့ benign version ကိုကြောင်လုပ်တာပါဒါပေမဲ့ဒီ construction device တွေကကျွန်တော်တို့များသောအားဖြင့် oral drugs တွေဖြစ်တဲ့ဒီခုနက PDE5 တွေ PGE5 တွေ PDE1 တွေတိုင်းနဲ့တွဲပြီးပိုကောင်းတယ်လို့ပြောပါတယ်အဓိကသူ့ရဲ့ main target ကတော့ venous outflow ကိုနည်းအောင်လုပ်တယ်ဒါတော့ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ duration of the erection ကိုပိုကြာနေတယ်ပေါ့နော်ဒါသုံးလို့ရတယ်vegan device ကတော့ခုနconstruction device နဲ့စီစဉ်တော့ပို့ပြီးတော့သူ effective ပိုကောင်းတယ်လို့ပြောတယ် main effect ကတော့သူကဒီလိုမျိုးပုံမှန်လေးကြည့်ပြီးပါမယ်ဒီမှာကျွန်တော်တို့ဒီ negative chain မှာ glass chain မှာတစ်ခုလုပ်လိုက်မယ်ပြီးရင်သူ negative pressure ဖြစ်အောင်ဖန်တီးလိုက်မယ်ပေါ့နော် create လုပ်လိုက်မယ်လုပ်လိုက်တဲ့အခါကျရင်ဒီကနေဒီ physical effect နဲ့ဒီ benign erection ကိုတက်လာအောင်လုပ်တာပါဒီမှာလည်းတောက်လျှောက်ကြီးဆွဲနေရတဲ့ဆိုင်တော့ sustain effect နဲ့ပေါ့ဆွဲလိုက်ခဏလေးပြန်လျှော့ negative pressure ကိုပြန် equal pressure ဖြစ်အောင်ပြန်လျှော့ပြီးရင်ပြန်ဆွဲတော့နော်အဲ့ဒါပိုပြီး effective ဖြစ်တယ်လို့ပြောပါတယ်ပြီးရင်တော့အားလုံး erection ကို desirable erection ရလာပြီဆိုရင်တော့ဒီ base of the penis မှာခုန construction band နဲ့ပြန်ပြီး maintain လုပ်လိုက်ခြင်းအပြင်ဒီက erection ရတော့ vasodilatation ကြောင့်ရတာတော့ဒီ venous pooling တွေကတော်တော်အချင်းချင်းလောက်ပိုခံတယ်ဒါ effective ဖြစ်တယ်လို့ပြောပါတယ်သူက effectiveness ကခုနရှေ့ဒီလောက်နည်းရှိပါတယ်အဲ့တော့ 60 to 90% ဒီ erection ကို30 မိနစ်ထိကို maintain လုပ်ထားနိုင်တယ်ကောင်းလည်းကောင်းပါတယ်ဒါပေမဲ့ဒီကောင်းရင်မကောင်းတဲ့အချက်ကတော့ less romantic ဖြစ်တယ်ဘယ်လိုပါလဲသူကဒီလိုအလုပ်ဖြစ်ဖို့တစ်ခါဆိုရင်ဒီကစောင့်အောင်ဒါကိုလုပ်ဖို့ဆိုတော့အနည်းဆုံး10မိနစ်လောက်စောင့်အောင်မယ်ပြီးရင် erection maintain လုပ်ဖို့အတွက်လည်းဒီလိုသေးဝင်လို့ construction ပိုင်းချီတာတော့ romantic ဖြစ်တယ်ဘယ်လိုပြောတော့ feature ရှိလို့မရှိဘူးပေါ့ဗျာအဲ့တော့တိတ်မကောင်းဘူးနော်အဲ့ဒါသူတိတ်မကြိုက်တာပေါ့ effective ကတော့ဖြစ်တယ်တော့ physical effect ကတော့ရှိနေပေါ့ဘန်ရှိနေတော့အဲ့တော့ vegan device တွေသုံးတော့ထုံးနိုင်တယ် physical trauma တွေရနိုင်တယ်ရှုပ်ဆွဲတဲ့အတွက်ကြောင့်အဲ့တော့ hematoma တွေရနိုင်တယ် pericles တွေရနိုင်တယ် ecchymosis တွေရနိုင်တယ်အဲ့တော့ဆွဲတာဆုပ်ဆွဲတာကြာရင်ဘာဖြစ်သွားမလဲဆိုတော့ absent of painful ejaculation တုတ်ထွက်တဲ့ခါကြာရင်တော့သူကနားနေတယ်ဒါမှမဟုတ်တုတ်လုံးထွက်တော့ဖြစ်နိုင်တယ်ဒါမှမဟုတ်လည်းအရင်ရှုပ်ဆွဲတာများပြီးတော့သူနည်းနည်းလေးထုံတော့ထုံနေခြင်းနဲ့ခအေးဖြစ်တယ် lower benign pressure numbness တွေရမယ်အဲ့တော့မျိုးသေးစကားကျွန်တော်တို့ scoral tissue ပါကျွန်တော်ဆွဲပြီးညှက်တဲ့ခါကျရင်အမှပါ abrasion တွေရတာမယ်ပေါ့နော် injury ရမယ်ဒါလေးတော့သိထားပါမယ်အဲ့တော့အဲ့လိုမဖြစ်ဖို့ကတော့ tension ring နဲ့ cylinder တွေသိထားကို size နဲ့ကိုပြောနေအောင်သုံးပါတော့သူကလို့ပြောပါတယ်သူပြောချင်တာတော့ဒီ vegan device ကိုသုံးရင်တော်တော်များများဒီ effectiveness ကိုရတယ်ရှင်းပြတယ်ဒါပေမဲ့ prolonged period ဆိုရင်ဒီအဲ့လိုမျိုး effective ဖြစ်တဲ့ efficacy အပြည့်ရတဲ့လူနာတွေတောင်မှ population တောင်မှတဝက်လောက်ပဲဒီဟာကိုဆက်သုံးတယ်ပေါ့ခုနပြောသလို less romantic ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မသိမသုံးပြတော့ဘူးပြောတယ်အဓိကအချက်ကတော့ဒီ queen ကိုလည်း tension ring ကိုဘယ်နှတော့တော့ခွတ်မှမသိသွားလျက်နေတာတရားမလို့ဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့် lack of easy transportability ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီတိတ်မသုံးကြဘူးเนาะအလုပ်တော့ဖြစ်တယ်ရေရှည်မသုံးကြဘူးနောက်ဆုံးကတော့ low intensity short wave therapy ပါတူလည်းတူလို့ပဲ FDA ကတော့လောဆယ် approve မဖြစ်ဘူး US FDA ကတော့ approve မဖြစ်ဘူးသူ့ရဲ့ main mechanism action ကတော့ဒီ penis မှာရှိတဲ့ဒီ small vessel တွေကို macro vessel လေးတွေ revascularize ဖြစ်အောင်ဒီ short wave နဲ့ stimulate လုပ်တာပါ Okay အားလုံးကျေးဇူးများတင်ပါတယ်အခုလိုအချိန်ပေးပြီးနားထောင်ပေးတာ Thank you Dr. Pephu for your elaborative talk on the medical management of erectile dysfunction. And your talk and your presentation will provide some knowledge to the audience as well, and they can improve
their management capacity when they are facing with the patients with erectile dysfunction. Thank you. And next speaker will be Dr. Lin Aung Han from University of Mandalay, Department of Urology. Dr. Lin Aung Han is a lecturer in Department of Urology, University of Medicine, Mandalay, and he completed MBBS course from University of Medicine, Mandalay in 2007. And also he completed MRCS exam, that is Royal College of Surgeons of Edinburgh in 2014. And also, he also completed the master degree in surgery in 2015 from University of Medicine, Mandalay as well. He recently has pursued his doctorate degree in 2019 from University of Medicine, Mandalay. And he will talk on surgical management of erectile dysfunction. So may I invite Dr. Lin Aung Han to start the talk on surgical management of erectile dysfunction. Journey's end. Thank you. Thank you very much, CIE, for your kind introductions. Good afternoon, professors, associate professors, distinguished guests, all my seniors and junior colleagues. My name is Dr. Lin Aung Han, and I'm a lecturer from the Department of Urology, University of Medicine, Mandalay. Today, it is my great pleasure to present and discuss about today's topics: surgical management of the erectile dysfunction, journey's end. You can see the word journey ends, which mean the final destinations, final stopped, or the final solutions. And I will discuss this about in the later of my presentations. This is my disclosure statement, and these are the contents of my presentations. Introductions. According to the European Urological Association guideline, erectile dysfunction is defined as the persistent inability to maintain or achieve a benign erections sufficient for the sexual intercourse. So it is a highly prevalent problem which can have a negative impact for the well-being of the aging individuals. According to the study conducted in the Massachusetts in 2000, the prevalence of the erectile dysfunction was estimated to be approximately 10% of the individuals aged between 40 to 49 years. That figures become double in the next age group. That study also estimated that the worldwide incidents were increased from 150 million in 1995 to over 300 million by the year 2025. So it is no doubt that the impact of the problem is not a laughing matter. We have previously thought that the elderly individuals are less and less sexually engaged. It is not true. You can see in this study that older men are still sexually active and they engage some form of sexual activity in their later life. So, erectile dysfunctions cannot kill a man's life directly, but it can harm his self-esteem and the relationship. Then comes the role of the surgery. There is a popular strategies for the management of the erectile dysfunctions. That strategy is known as the step care approach. In this approach, there are 3 layers of the therapies: first, second, and the third. The first layers or the first line therapy concerned with the usage of the lifestyle modification, pharmacological therapies, psychosexual therapies, and the testosterone replacement therapies. The second line of the therapies include the usage of the vacuum erection devices, uterine suppository of the prostate, and the benign injections such as the Kava jet. And the third and the final solutions or the line of the therapy is the surgery. EUA said that the use implantation of a benign prosthesis if other treatment fail or the based upon the patient preference. That's why I use the words journey's end, because surgery is the final endpoint
or the final finishing line for the management of the different types of the erectile dysfunctions. This is the treatment algorithms of the EAU guideline. It's a little bit confusing. Don't worry, please follow my cycles. The oral cycles, the yellow cycles show the first line of the therapies, which is the oral therapy, and the blue cycles show the second line, which include the intracavernosal injection, vacuum devices, and the topical, the intrauterine installations. And the third and the final solution is the benign prosthesis implant, which is in the red cycles. So surgery is the final endpoint for the management of the ED. There are two broad categories of the surgery of the erectile dysfunction. The first one is the insertion of the various benign prostheses, which offer a final and permanent solutions of the different type of the erectile dysfunction, irrespective of the cause. The second one is the vascular surgery, which aim to increase the blood flow or to reduce the blood outflow from the penis. So, in the era of the oral drug treatment for the erectile dysfunctions, what are the indications for the benign implants? The following are indications according to the guidelines. The first one is those who are not suitable for the different pharmacotherapies, that is, contraindicated for the medications. The second one is the patients who prefer a definite therapies, and the third is patients who are not responding to the pharmacological therapies because of the tachyphylaxis. There are two main types of the benign prosthesis. The first one is the malleable, non-inflatable, or the semi-rigid models, and the second one is the inflatable models, which come as 2-piece or the 3-piece models. Whatever the type, the most significant advantage of this benign implantation is the high attainment of the highest satisfaction rate, 92 to 100% in patients and 91 to 95% in partners. These pictures show the malleable models. The first pictures, you can see the two malleable, semi-rigid silicone elastoma rods. These rods are inserted after dilatation into the corpus cavernosa. With these models, there are certain advantages like cheaper, $3,000 compared to $12,000 for the inflatable device. The surgeon finds it more easy to insert these models, and it is also less demanding for the patient for the usage. Even men with limited manual dexterity can use these models. There are also downsides of these models. The first one is penis always feel at least partially rigid. There are patients sometimes find it difficult to conceive the device, and there is also the risk of the chronic pain and the erosions. These are the pictures of the inflatable models. They come as 2-piece or the 3-piece models. In the 2-piece models, you can see a cylinder and a pump. Inflatable cylinder is inserted in the corpus cavernosa and the pump is inserted in the scrotum. The fluid is stored here at the proximal portion of the cylinder. In the 3-piece model, there is an additional saline reservoir, which is usually implanted in the retrovesical space. Because of the large saline reservoirs, the flexidity and rigidity is better achieved in this 3-piece model. So, what are the main adverse effects? There are two main complications of the benign prosthetic implantation. The first one is the mechanical failure of the device. The second one is the infection of the prosthesis. With the various several modifications, mechanical failure rate is now less than 5%. But with the surgical technique, meticulous surgical technique, and use of the antibiotic prophylaxis, the infection rate is 2 to 3% with the primary implantation in low-risk patients in high-volume centers. With the use of the antibiotic implanted prosthesis and hydrophilic coated prosthesis, the infection rate may be further reduced to 1 to 2%. But there are also notable complications like impending erosion into the urethra, gland penis, or the surrounding structures, or there is also a risk of the gland ischemia and necrosis. So the final verdict of the benign prosthesis. Benign prosthetic implantations, although it is the oldest form of the modern treatment option for ED, it continues to play an important role in the management.
For some, it may be the only effective treatment. For others, it may be the most acceptable form of treatment. With the improvement in both prosthesis design and the implantation techniques, there will be significant increase in device survival as well as patient satisfaction. In this graph, as you can see, the US benign implant market will value over $300 million by the year 2027. The next chapter, vascular surgery. As I have previously described before, the aim of the vascular surgery is to increase the blood flow or to reduce the blood outflow from the penis. Let me highlight a little bit about the blood supply of the penis. The main arterial supply came from internal iliac artery, and the final three branches are bulbourethral, dorsal benign, and the cavernosal arteries. The venous drainage is by means of the superficial and deep dorsal benign veins. There are two main vascular etiology for the erectile dysfunction. The first one is the arterial insufficiency of the cavernosal arteries, that is the AI, and the second one is the veno-occlusive dysfunction, VOD. The arterial insufficiency, AI, or the arterial occlusions may be due to the local causes like trauma or systemic causes such as the atherosclerosis. Veno-occlusive dysfunction, that is the inadequate venous occlusions, may be related to the diabetes mellitus and the metabolic syndrome. Currently, there is no consensus on the diagnosis criteria for the AI and the VOD. We can use the benign duplex Doppler ultrasound current, cavernosometry, and the confirmatory selective internal pudendal arteriography or the computed tomographic angiography. These are the suggested patient selection criteria for the benign revascularizations. The patient should be young, patient should be free of vascular, neurological, or hormonal risk factors for ED. There should be no active psychiatric disorder. Peyronie disease must be excluded. There should be a recent or the chronic perineal or pelvic trauma history, and the focal occlusive disease of the common benign or cavernosal artery must be confirmed before the surgery. There are three principal surgeries for the benign revascularizations. The first one is the McCall-2 procedures. In this procedure, there is a direct anastomosis between the inferior epigastric artery and dorsal benign artery, either in the end-to-end or end-to-side fashions. In this way, the blood supply of the penis is augmented. The second one is the Phallofacial procedures. In these procedures, inferior epigastric artery is anastomosed to the deep dorsal vein, and there is also ligation of the dorsal vein distally in order to prevent the glandular hyperemia. In this retrograde fashion, the blood supply of the penis is enhanced. The finally and the most complex procedure is the Horry procedures. In this procedure, there is a transversal anastomosis between the inferior epigastric artery, deep dorsal vein, and the dorsal benign artery. What about the results? The McCall-2 procedure has the lowest success rate, 56%, but this success rate is improved with the Phallo and Fisher procedures, and among them, Horry procedure has the highest success rate. But there are also notable complications of the vascular surgery, such as the hematoma formation, loss of benign length, decreased benign sensation, gland hyperemia associating with the McCall procedure. There are two additional subtypes of the benign revascularization, which include the small vessel angioplasty and stenting, but these methods still lack long-term studies, and the early results of these techniques are not very promising. That's why I would like to skip the discussion about these endovascular procedures. Then come to my conclusions. This is the take-home message. The benign prostatic implantations continue to play an important and critical role in the ED management. It may be the only treatment and most satisfying option for the SUN patients, and in highly selected individuals, vascular surgery has a high success rate. Thank you very much for your kind attentions, and I would like to conclude my presentation with the following phrase: Benign, and thanks again. Thank you, Dr. Leon, for your
very interesting and very informative and very nice presentation. So this section will be a Q&A section. I think we have a few questions here. So, and the first question is, any role of testosterone injection in ED over 50? Dr. Neeling asked that question. So, Dr. Pipujo, any role of the testosterone therapy at the age of in ED over 50? Okay. ကျေးဇူးပါဆရာရောကျွန်တော်ဖြေကြားဝင်ပေးရတဲ့အတွက်ကြောင့်ပုံမှန်အားဖြင့်တော့အသက်50ကျော်လူနာတွေတိုင်းတော့ testosterone ထိုးဖို့မဖြစ်မနေမလို့ပါဘူးခင်ဗျသူ့ရဲ့ serum testosterone level နဲ့လည်းသက်ဆိုင်ပါလိမ့်မယ် hypergonadism ရဲ့ features တွေလည်းရှိမယ်testosterone level လည်းကျနေတယ်ဆိုတော့ထိုးဖို့ range ကိုခုနကကျွန်တော်ပြောတဲ့အတိုင်းပါပဲ350 to 950ပေါ့350 to 750 nanogram per deciliter အဲဒီ range ကိုဝင်အောင်ထိုးမယ်လူနာတိုင်းကိုထိုးမလို့ဆိုတော့ prevention နေတော့ထိုးဖို့မလို့ပေါ့နော်ထိုးပြီဆိုရင်တကယ်လို့ range ကကျွန်တော်တို့750 nanogram per deciliter ရဲ့အထက်1000ကျော်သွားပြီဆိုရင် C prostate ဖြစ်နိုင်တဲ့ risk ကတိတိကျကျ significantly ရှိတယ်လို့ပြောပါတယ်အဲဒါကြောင့်မဖြစ်မနေတော့လူနာတိုင်းထိုးဖို့မလို့ patient ဒီ hypogonadism ရဲ့ features တွေရှိမယ်နောက်တကယ်လဲဒီ serum testosterone level ကျနေတယ်ဆိုတော့ထိုးဖို့ one of the choice တွေနဲ့တော့သုံးနိုင်ပါတယ်ခင်ဗျကျေးဇူးဟုတ်ပါတယ်အသက်ငယ်တဲ့လူတွေမှာ testosterone therapy ပေးတော့နည်းနည်းသတိထားမှာပေါ့နော်သူမှာ risk တွေရှိပါတယ်အဲ့တော့ cancer prostate latent cancer prostate ဆိုလေဒီ full blown cancer prostate ဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့ဒီနေရာမှာတစ်ချက်လေးနေဖြည့်ပြောချင်တာတော့တချို့အားကစားသမားတွေအသက်ငယ်တဲ့လူတွေ anabolic steroid တွေထိုးတယ်မလုပ်သင့်ပါဘူးနော် protection ဒါလေးတစ်ချက်တော့အဲ့လိုဖြစ်ပါတယ် and the second question ဟုတ်ကျွန်တော်လာမေးဝင်ပါဆရာဟုတ်ခုနမေးတဲ့ဆရာဝင်ပေါ့နော်ဆရာဒေါက်တာနေလင်းဦးလားမသိမေးတော့ဆရာတပြည့်ကျော်ဖြေရလဲကောင်းပါတယ်ဆရာဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီဘက် pathophysiology ပေါ့နော်ကျွန်တော်တင်တဲ့အပိုင်းမှာသူ့ရဲ့ etiology ကျွန်တော်တင်ထားပါတယ်အဲ့တော့အသက်50ကျော် ED gentleman တယောက်ပေါ့နော်သူ့မှာ testosterone ကိုဆရာတို့ treatment အတွက်သုံးနေတယ်ဆိုရင်ကိုပြပြကျော်ပြောသလိုလဲသုံးလို့ရပါတယ်ဒါပေမဲ့သူ့မှာ etiology က very simple ပါ organic causes တွေဆိုတော့ hormonal cause လား vascular cause လားဆိုတော့ပထမဆုံးတော့ရှာလိုက်တာပေါ့နော် investigate လုပ်ပြီးရှာလိုက်ရင်တော့ပို့ပြီးတော့ better ပေါ့နော်အဲ့ဒါကြာမှသူက hormonal cause of ED ဖြစ်နေတော့ခုနပြောတယ်အဲ့ဘယ် hormone လဲဆိုတော့ပြန်ပြီးတော့ specify လုပ်တဲ့ test ဆက်လုပ်ပေါ့နော်အဲ့ချိန်ကြာမှပဲ testosterone deficiency ပေါ့နော် low testosterone levels ဆရာတို့ replacement တွေသုံးသင့်ပါတယ် otherwise more than 50 years မှာခုန risk of the ခုန carcinoma တွေ prostate တွေရှိနေတာ even testosterone level ကိုဆရာတို့သုံးလိုက်မယ်ဆိုရင်တော့ပေးအဲ့ဒါပေါ့နော် exogenous testosterone ပေးလိုက်မယ်ဆိုတော့သူ့ရဲ့ ED ရောတကယ် recover ဖြစ်ပါမလားပေါ့နော်တစ်ဖက်က etiology ကတခြားဟာတွေကိုကျွန်တော်တို့က assume လုပ်သေးခင်မှာသူ့ကိုပေးလိုက်တော့သူပေးတိုင်းလဲ ED က correct ဖြစ်ချင်မှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ testosterone မပေးခင်မှာတော့ကျွန်တော်ရဲ့ suggestion ထပ်ဖြစ်နေတာတော့ခုန this is due to the hormonal cause of ED လားဆိုတော့နည်းနည်းလေးဆရာတို့ဘက်ကနေအရင် investigate လုပ်အောင်ပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးအရင်လုပ်စေချင်ပါတယ် Okay, I will add a few words to this question. And most of the patients with erectile dysfunction, they did not need either medical treatment or surgical treatment. ဒီဟာဘာကြောင့်ပြောလဲဆိုတော့အခုဒီပိုင်းတွေမှာလူငယ်တွေကပါ erectile dysfunction နဲ့လာပြကြတယ်အဲ့ဒါလေးတွေ့တယ် Most of them are running in a stressful condition, stressful environment. ဒီမှာလဲ counseling တွေကလည်းအရေးကြီးတယ်ဗျဆိုလိုတာ medical therapy မှာဟိုအဲ့ဒီဟာလေးကိုနည်းနည်းလေးဆရာ add လုပ်ချင်တာပေါ့ဆိုတော့ဒီဟာမှာလဲတို့ရဲ့ stressful condition တွေကို stress release ဖြစ်အောင်အရင်လုပ်ရမယ်တချို့တွေဆိုအရင် depression ဆိုလိုတာဒီဘက်ခေတ်မှာအပြိုင်ဆိုင်တွေလည်းအရင်များတယ်နောက်တစ်ခုက cost of living တိတ်များတယ်ဒါကြောင့်တော်တော်များများဒီ they are under stressful condition ဒါကြောင့်မလို့အဲ့ဒီ stress တွေကိုလည်း relief ဖြစ်အောင်ဘယ်လိုလုပ်ရမလဲဆိုတော့ counsel လေးတစ်ခုလုပ်ဖို့လိုပါတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါလေးကအရေးကြီးဆိုတော့ဒါကိုလည်းကျွန်တော်တို့ကထည့်စဉ်းစားပြရမယ်တော်တော်များများလူနာတွေကျွန်တော်တို့စီလာတဲ့လူငယ်ပိုင်းတွေကိုကျွန်တော်ဒီ hormone လဲဟို advice မလုပ်ပါဘူး
ထိုက်တဲ့အိတ်ချိန်စားချိန်ဒီနောက်ပြီးတော့ဒီ stress ကိုရောအောင်ဘယ်လိုလုပ်အောင်လဲအဲ့ဒါလေးတွေရဲ့ some supplements vitamin supplements ဒါလေးတွေနဲ့တင်တော်တော်များများကောင်းသွားတာတွေ့တယ်ဒါကအခု recently ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကတော့ middle age and middle age around 50 60သူတို့တွေမှာလည်းဆရာလာမင်းမင်းပြောသွားတယ်လို့တကယ် testosterone deficiency ရှိနေတော့ yes we need to replace it otherwise there is a chance of developing malignancy genital related or prostate related malignancy တွေလည်းလာနိုင်တယ်ဆိုတာလေး add လုပ်ချင်ပါတယ်တစ်ချိန်တည်းမှာပဲကျွန်တော်နောက်ထပ်မေးခွန်းလေးတွေပေါ့နော်ကိုနေလင်းပေးတာလေးတော့ဖြည့်ပြီးအဲ့ဒီမှာနှစ်ခုပေါ့နော်တစ်ခုကတော့ migraine sufferer ကိုဝင်းလွင်သိန်းကမေးထားပါတယ် can migraine sufferer use PDE5 inhibitor ဆိုတော့တကယ်တော့ဒီ PDE5 အဲ့ဒါလေးကိုလည်းကျွန်တော်ကိုပြေဖြိုးကြော်ပဲဖြည့်လိုက်စေချင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ကိုပြေဖြိုးကြော်တခုမြင်မြင်လေးဖြည့်ပေးပါ the time is running short next session ရှိတော့ဒီမှာမေးတဲ့ question တွေကတော်တော်များပါတယ်ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒါတွေကိုဒီ guest farmer ကိုနေက page ကနေကျွန်တော်ပြန်ဖြည့်ပေးပါမယ်အခုအချိန်ကမလောက်ပါဘူးเนาะအဲ့ဒါလေးပြီးလို့ရှိရင်တော့ conclude လုပ်ပါမယ်เนาะဟုတ်ကဲ့ပုံမှန်ပြန်တော့ဆရာကြီးတို့ဟောလေ paper တွေရဆိုရင်တော့migraine ရတဲ့ patient တွေကဟို dose dependent ဖြစ်တယ် dose dependent ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ therapeutic level အထိသုံးရင်တော့များသောအားဖြင့် migraine ရတဲ့ patient တွေကျွန်တော်တို့ phase ဆိုရင် 4% လောက်ထိpatient မှာပေါ့နော်ဟိုmigraine ရနိုင်တယ်ပေါ့ပုံမှန်အဖြစ်ဆိုရင်တော့လည်း long term ဖြစ်တော့ကြောင့် 10% လောက်ထိရနိုင်တယ်ပေါ့ဒီလိုပြောပါတယ်ဒါပေမဲ့သူက sub therapeutic dose ကို titrate လုပ်ပြီးသုံးမယ်ဆိုရင်တော့ဟို precautious တော့ caution နဲ့သုံးလို့ရတယ်လို့ပြောပါတယ်အဓိကလည်းသူကဟို pathophysiology ကလည်း middle cerebral artery မှာ vasodilation effect ရမယ်နောက် middle meningeal artery ပေါ့ကျွန်တော်တို့ dose dependent migraine sufferer ဒီ dose dependent ပုံမူတည် dose dependent ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ sub therapeutic dose နဲ့သုံးမယ်ဆိုရင်ရမယ်လို့ထင်ပါတယ်လုံးဝသုံးလို့မရတဲ့ contraindication တော့မှာတော့မပါဘူးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကိုဒေါက်တာပြည့်ဖြူကျော်ကျွန်တော်တို့အခုကအားနည်းမော်လီအချိန်နဲ့စီသွားပြီဖြစ်တဲ့အတွက် section ကို conclude လုပ်ပါမယ် all speakers ရဲ့နောက်ဒီ organizing committee နောက်တက်ရောက်ပေးကြတဲ့ audience တွေအားလုံးကိုကျွန်တော်တို့ဒီ urology ဖွဲ့ရနေပြီးတော့ကျေးဇူးတင်ရှိကြောင်းပြောကြားလိုပါတယ်ကျန်တဲ့မေးခွန်းတွေကိုကျွန်တော်တို့ guest farmer ရဲ့အဲဒီ page ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့ဖြေချပေးပါမယ်အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်